tagasi vaatama Piletilevi saatesarja Noortegija. Mina olen Roberta. Mina olen Mariel. Ja täna on meil külas Marleen. Tere! Tere Marleen! Räägi endast natuke lähemalt. Millega sa tegeled ja kui vana sa oled? Ma olen 23-aastane. Ma tegelen hästi palju erinevate asjadega, aga mu igapäevatööks on siis puuetega lastega tegelemine ja siis mul on oma ettevõte Peaches Wear, mis tegeleb siis ujumisriietega. Millal sa selle ettevõtte idee peale tulid? See idee tuli mul tegelikult 3 aastat tagasi, aga ma hakkasin seda teostama kuskil 2 aastat tagasi. Kas sa nägid, et turul on puudu bikiini brändist, just Eesti turul või kus see idee tekkis? Ja, ma nägingi, et just Eesti turul pigem nagu meie vanuste seas, ehk siis kuskil 20, midagi sellist, et süksed nooremad, et kõik on pigem tellinud nii-öelda siis välismaalt, et mingi Hiina lehtedelt, et AliExpress, ASOS, kõik süksed, et oma nii-öelda nagu otsest brändi ei ole ja siis ma mõtlesin, et miks mitte teha. Et peamiselt on just teiste brändide all bikiini tooteid, aga et sellist, mis keskenduks päris ujumisriietele ei ole. Aga kas sa kartsid, et see jääb natuke väikseks, et nii-öelda... see sihtgrupp just turg või? Ja ma mõtlesin küll, et kuna Eestis on 4 aasta aega, et ei ole ainult suvi, et inimesed ei osta ju bikiine tegelikult ju igapäevaselt, siis see esimesel aastal lükkus ümber, sest et ma arvasin samamoodi, et talvel nagu üldse ei lähe, aga tegelikult ma sain teada seda, et kuna talv tuleb, siis kõik ettevõtted võtavad ju oma nii-öelda nagu ujumisriided tootevalikust välja. Ja siis ongi see, et sa oled põhimõtteliselt ainuke müüja Eestis ja see ongi hea, sellepärast, et kõik tulevad ju sinu juurde ostma ja siis kõik lähevad ju talviti tavaliselt reisile ja siis ostavadki sinult. Aga räägi nendest etappidest, et kuidas teostuseni kõik jõudis? No ma mõtlesingi, et mis ma kõigepealt nimeks panen ja milliseid bikiine ma nii-öelda nagu teha tahan. Alguses ma tellisin mingid paar bikiini, mõtlesin, et proovin, et millised siis kõige paremini lähevad, et tegin seda turu-uuringut. Ja siis nagu selguski, et mis nagu värvid kõige paremini lähevad, millised lõiked ja siis ma tellisin suuremas koguses sisse. Ja mõtlesin nime, siis tegin omale kõik lehed, asjad ja siis oli pildistamine, siis pidid ju kõik tooted lisama sinna kodulehele ja õppima nii-öelda seda kodulehe asja ka, et põhimõtteliselt nagu kuidas sa nagu tooteid sisestad, sa pead ju kõike üksinda tegema, kui sa alustad üksinda. Ja siis ma alguses tellisin sisse ja ma mõtlesin, et ma enam nagu tellida ei taha sisse, et ma tahan nagu täiesti oma asju teha, et ma tahan ise disainida, ma tahan ise näha, kuidas need kõik nagu välja tulevad, ma tahan katsuda materjali, ma tahan kõike teha ja näha. Siis ma mõtlesin, ma teen Eestis, ma leidsin endale õmbleja, kellega ma tegelikult olen juba nagu koos töötanud paar aastat. Ma arvan, et esimest korda, kui ma temaga tutvusin, siis ta tegi mulle lõpukleidi ja ta jäi mulle nii meelde ja ta meeldis mulle nii väga, et siis ma mõtlesin, ma küsin temalt, et kas ta tahab muga teha nagu koostööd. Ta ütles, jaa, muidugi. Ja ta on põhimõtteliselt mulle õmbleja ja disainer samal ajal, et ta aitab mul nii-öelda nagu mõelda ja et kuidas nagu paremini on, kuidas nagu lihtsam on, mis materjalid on vaja valida ja edasi, et see õmbleja, see otsimine tegelikult Eestis on hästi raske, sest et kõik õmblejad Eestis tahavad hästi palju raha saada ja see nii-öelda nagu, kui sa oma toote hinnaks kui oma toote hind on ju nii suur, siis sa ei saa panna sellele ju nagu seda kulu juurde. Et sa ei taha ju nii kallist ka teha, et nagu eestlastel ei ole nagu otseselt tegelikult mingit võimalusi osta nii kalleid tooteid, eriti kui sa nagu ei kasuta neid igapäevaselt. Aga õmbleja otsimisega sa tegelesid täiesti üksi või oli sul mentor keegi, kes abistas? Nagu alustasin kõigega täiesti üksinda. Et õmbleja otsimine oli täiesti üksinda, kõik need tooted tegin täiesti üksinda, disainid, valikud, kõik asjad tegin täiesti üksinda. Kust sa alguses sisse tellisid neid tooteid? Ma tellisin siis Hiina lehelt. Ma tellisin mitmeid paare ja siis no osad läksid nagu mega hästi ära, aga osad jäid nagu ikkagist nagu alles.
et need nagu ikkagi seisavad, et need ikkagi nagu praegu ka ei lähe, kuna sa tead, et see on Hiinas, see ei ole nagu oma nii-öelda nagu toodang. Kas see, kui sa vahetasid siis sisse tellitud tooted oma disaintoodete vastu, kas sa nägid ka nii-öelda populaarsuse kasvu? Ja nägin nagu see tõusis reaalselt kohe. Sest et kui see on nagu oma toodang, Eesti käsitöö, see tõstab seda nii-öelda nime juba nii kõrgele, et sul tekib see usalduse leidmine klientides. Number 1 asi. Nii raske, sest et kui sa oled uus nagu ettevõtte Eestis või turul, siis sa peadki leidma kuidagi selle usalduse, et kui sa oled nagu täiesti uus, siis inimesed ei tahagi sult osta, sest et nad ei tea, et mis asi see on, kuidas see välja näeb, kuidas see istub. Endasi. Ja kuidas sa oled inimesteni jõudnud? Mis on turundusskeem ja kas sul on suur tiim või kuidas praegu see korraldus on? Ma tegelikult ma olen täiesti üksinda teinud mingi 1,5 aastat ja nüüd just hiljuti võtsin endale 2 tüdrukut appi, sest et ma mõtlesin, ma lihtsalt enam ei jaksa üksinda tegeleda sellega. Ja kuna ma tahan kasvada, siis ma võtsin endale 2 tüdrukut lihtsalt juurde. Üks tegeleb siis turundusega ja teine tegeleb siis nii-öelda influencerite ja kodulehe asjadega. Ja siis ma annan neile tööülesanded kätte ja nemad teevad ja mina saan lihtsalt rahulikult tegeleda disainide ja bikiinidega. Kui äge. Aga kust käis see algkapitali leidmine nii-öelda? Mina panin kõik enda taskust ise. Ma kogusin selle jaoks. Ma müüsin mõned oma asjad maha, et ma saaks nagu sellega alustada. Ma mõtlesin, ma ei taha nagu laenu võtta selle jaoks, sest et ma ei tea kunagi nagu, kui hästi mul läheb sellega, et pärast läheb halvasti ja ma ei saa seda kunagi tagasi maksta, siis nagu ei ole mõtet. Aga influencerite kasutamine, kas see on toonud märgatavat populaarsust juurde? Ja, see on toonud usaldust ja populaarsus samamoodi, et sa ei pea nagu, kui influencerid teevad sulle nii-öelda toodetes pilti, siis sa nagu hoiad kukku veel fotograafi nagu tasust, et see on nagu väga hea ja pluss nad toovad sulle kliente juurde. Ja sihtgrupp on siis ka kuidagi välja kujunenud, kes need peamised kliendid on? Pigem sellised, me oleme ise nii-öelda tahtnud, et kõik naised, kes meilt nii-öelda ostavad, on hästi enesekindlad ja et kui nad nagu kannavad neid bikiine, siis nad tunnevad ise ka enesekindlalt. Need võivad olla veits võib-olla siuksed paljastavad, aga samas need, kui sa selga paned ja sa tunned ennast nagu lihtsalt nagu, et sa oled kõige ilusam naine maailmas nendes bikiinides, siis nagu see ongi meie point, mis me tahame teha. Me peame ka vastama, Maria. Aga kuidas see on nüüd, kas seal on mingi bränding selle mõttes taga, mingi lugu või sisu, et mida te tahategi edasi anda? Me tahamegi nagu naistele öelda, et me oleme nagu nii ägedad, mida me teeme ja me tahamegi tuua meie kõige paremad küljed ja näidata enesekindlust ja kõike seda, et me nagu toetame üksteist, et kui sa ostad meilt nii-öelda bikiine või üldse mingeid asju, siis sa oled juba üks meie nagu pereliikmetest, et kui sa oled meie pereliige, siis me hoiame sind. Et me tahamegi luua siukse oma perekonna. Kui tore. Aga kas teil on välismaa kliente ka või on praegu Eesti põhine? Siis, kui mul tuli see aasta uus kollektsioon välja, siis mult ostis kusjuures Taist, ostis mult kuskil 400 eurost ostis mult bikiine ja see oli nagu mega suur kogus ja mees ostis. Ma arvan, et ta ostis oma naisele, ma ei ole sellest kindel, aga ta ostis jah. Ja mitu bikiinipaari? Issand, ma mõtlen, äkki oli mingi 5, 6, midagi sellist. Ja sa müüd peamiselt internetis, sul ei ole poodi Tallinnas? Aga ma tahan seda teha. Ja see mõttes see internetimüük teeb ju palju kergemaks välja poole inimese. Aga kui üldse rääkida naistest ja ettevõtlusest, et ma uurisin, et Euroopa 50 edukama ettevõtte seas on 2 Eesti naist. Kas sina pürgid ka sinna nimekirja? Jaa, kusjuures mul on tegelikult unistuseks olnud alati see, et ma tahan olla Eesti edukaim naisettevõtja, et ma pürgingi sinna nii kiirelt, kui ma saan, et ma tahan olla noorim Eesti naisettevõtja edukaim, jah.
suurelt tulebki unistada. Ja mul on hästi suured unistused ja ma tahangi neid täide viia ja kui ma tean, et kui ma neid täide viin, siis ja mul hästi läheb, siis ma tahan toetada nii palju inimesi kui võimalik. See on väga armas mõte. Aga kas sa oled midagi mõelnud kõrvalt veel teha, mingeid ettevõtteid veel luua või tahad seda Beachweari siis suurendada nii-öelda? Ma tahan Beachweari suurendada ja samas meil on tegelikult üks teine äriplaan veel. Ma ei saa sellest praegu rääkida, see on saladus, aga see tuleb tõesti nagu väga-väga lahe asi. Seda Eestis ei ole mitte kuskil, et sinna saab nagu füüsiliselt koha peale tulla. Ja võin öelda, et see on Instagramiga ja üldse piltidega seotud. Aga sa rääkisid veel ühest oma tegevusvaldkonnast, mis on siis puuetega lastega tegelemine. Mis see täpselt endast kujutab? Ma olen tugiisik ühele 3-aastasele väiksele tüdrukule ja see tüdruk on üks kolmikutest ja 2 on puudega ja neil on siis mõlemal oma tugiisik. Me käime nendega lasteaias. Nad ei tohi kahjuks lasteaias ilma meieta käia, siis me olemegi neil nii-öelda abiks. Igapäevaselt aitame neil nii-öelda toime tulla, õpetame neid nii-öelda sotsiaalseid oskusid, kõik pissimine, magamine, söömine, riietumine, kõike. Ja me käime nendega siis igapäevaselt eripedagoogi juures, logopeedi juures ja siis teraapias mitu korda nädalas. Et ma aitan meil neil nii-öelda siis järje peale saada. Kuidas sa selle töö peale sattusid? See oli tegelikult aasta aega tagasi. Leidsin siis kuulutuse, et otsitakse tugiisikut ja siis ma mõtlesin, ma proovin, kuna mulle meeldib lastega nagu igapäevaselt tegeleda. Ja ma olen seal olnud juba üle aasta nüüd. Aga sa oma ettevõttega alustasid siis hiljem? Ennem. Ja kaua siis võttis aega või et sa käisid samal ajal laste juures? Ei, ma alustasin ettevõttega, siis tuli see koroona. Siis mul oli nagu kui ma ettevõttega alustasin, siis mul oli üks teine töö, aga kuna ma kaotasin selle koroona tõttu, siis ja ettevõtte nagu kohe ja otsa ei too ju midagi sisse, on ju. Et siis ma mõtlesin, ma teen midagi muud ka ja nii, et ma olen nagu, siis ma leidsin selle kuulutuse septembris äkki ja siis ma alustasin septembris sellega ka. Ja kas kuidagi oleks võimalik tulevikus siduda oma ettevõtet ka selle teemaga, et kas see on sulle hingelähedaseks saanud? Ma olen mõelnud, et võib-olla teha mingi uus kollektsioon ja kõik tulu, mis tuleb, läheb siis annetuseks nii-öelda puuetega lastele. Aga kuidas sa jõuad üldse nende 2 asjaga praegu korraga tegeleda? Igapäevaselt lastega tegeleda ja siis veel oma ettevõtet kõrvalt ehitada? Lisaks sellele, et ma tegelen tegelikult puuetega lastega, ma käin nädalavahetustati baaris tööl ja mul sõbranna avas just restorani ja ma aitan tal nii-öelda nagu teenindaja olla seal. Et ma olen seal, ma tegelen puuetega lastega ja ma olen baaris ja ma tegelen oma ettevõttega ja põhimõtteliselt ma olengi 24/7 hõivatud ja olen tööl. Kui palju sind on ennast õpetanud nende lastega tegelemine? Ma arvan, et nagu nii palju. Nii palju lihtsalt see, et nad ei oska ennast väljendada. Sa pead nende eest väljendama nagu kõike, et kui nad näiteks midagi tahavad, nad ei oska rääkida, siis nende väljendusviis ongi siis kas kisa, karjumine, jonnimine, mahaviskamine, kõik sellised asjad. Ja siis nad on nüüd teraapiatega õppinud käes kinni võtma, kontakti looma, et vaikselt õpime seda ja siis nagu see, kui nad ei osanud kontakti veel luua, et see väljendamine nende ees see nagu, et sa pead mõtlema, mida nad tahavad nüüd, et kui nad näiteks teevad sulle siukse häälitsuse ja nad nagu on endast nii väljas, et sa pead teadma, et mille pärast ta endast väljas on, kuna ta ei oska rääkida, et siis sa nagu peadki põhimõtteliselt mõtlema teise inimese eest ja see on ja see ongi nagu ja kannatlikkus samamoodi, kuna ma tean, et ma ei ole üldse kannatlik inimene, nagu mul on see, et ma pean kohe saama, siis see on mul õpetanud kannatlikkus ka. Kas sa soovitaksid sellist tööd ka teistele noortele? Ma ütleks, et jaa, sest et see on kõige raskem töö, mis ma nagu reaalselt kunagi teinud olen, nii füüsiliselt kui ka mentaalselt. Et ma arvan, et igaüks võiks selle korra vähemalt elus ära proovida, et teada saada, et mis töö see on, et nagu mida see endast kujutab, et kuidas on teise eest nagu hoolitsemine. Kui võõras see maailm sinu jaoks ennem oli? See oli täiesti võõras, täiesti. Ma ei olnud mitte ühtegi kokkupuudet ennem nagu polnud olnud.
ja kas praegu see maailm tundubki sulle normaalne nii-öelda, kui muidu see on selline, et kui sa ei ole kokku puutunud, siis ikkagi tundub võõras ja ei oska nagu käituda, siis kui normaalseks see praegu on sinu jaoks muutunud või? Ma arvan, et see on igapäevane mul. Et nüüd ma nagu tunnengi, et meie ühiskonnas on sellised inimesed, keda me peame aktsepteerima, keda me peame tegelikult nagu otseselt kaitsma. Et ma tunnen, et meie ühiskonnas on hästi palju välja jäetud, et võib-olla nagu pannagi rohkem rõhku neile, aidata neid. Et ma tean, et kõigil on nagu iga päev näpud püsti on nii hea, vaata, et me kõik oleme mitte normaalsed, aga me suudame neid asju teha ja nemad ei suuda, siis ma arvan, et me võiksime ikkagi neid toetada. Ja et sa lood sellise perspektiivi, et sa oled ühelt poolt tänulik enda võimaluste eest, aga teiselt poolt mõistad, et väga paljudel ei ole neid sama võimalusi. Täpselt. Aga räägi natukene sellest ka, et mida sa soovitaksid nendele noortele, kes tahavad nüüd oma ettevõttega alustada, et kuidas seda siis ikkagi teha, mis oleks need esimesed sammud? Ja kummuta võib olla mingid hirmud, et ma arvan, väga palju noortel enne alustamist ongi hirmud, et kuidas mina? Kas ma arvan, lugemissoovitusi või midagi, et kust saada seda informatsiooni ka, et kuidas alustada selle kõigega? Ma just lõpetasin üks raamatu nagu Rikas isa, vaene isa. See nagu põhimõtteliselt andis mulle hästi palju motivatsiooni juurde, et okei, nüüd ma hakkan tegelema sellega nagu rohkem oma ettevõttega. Aga ma arvan, et kõige suurem hirm ongi see, et sa, mis sõna see on nüüd? Ebaõnnestud. Jah, ebaõnnestud, täpselt, et see on kõige suurem hirm, ma arvan, et kõigil. Et ma arvan, et kui sa mõtled selle peale, et sa suudad, sa tahad teha, siis sa suudadki seda teha. Et lihtsalt on asi kättevõtmises. Hirmudel ei tohi lasta ennast mõjutada. Jaa, täpselt. Jah, nii paljud talendid, ma arvan, on jäänudki sellepärast välja nii-öelda tulemata, et kogu aeg sul on kuklas ja need hirmud, et mis siis saab. Motivatsiooni. Ja hirmud ju jäävad ka siis, kui sa tegelikult juba edukas oled, siis tulevad lihtsalt uued hirmud asemele. Nendest vist ei saagi päris võigelda. Aga kuidas sa tegeled nende hirmudega? Ma arvan, et ma pean lihtsalt mugavustsoonist välja tulema. See on hästi raske, aga kui sa selle nagu ennast kätte võtad ja sellest välja tuled, siis sa tead, et okei, tegelikult see oli nagu lihtsalt nii kerge ja nagu... Ja. See ongi see enesele nagu enda tõestamine või et sa ikkagi saad hakkama. Tihtipeale need hirmud on palju suuremad, kui see olukord tegelikult üldse on. No, jah. Aitäh sulle, Marlen. Mina sain küll inspireeritud. Ja, oli väga tore intervjuu. Aitäh sulle tulemast. Aitäh teile, et te kutsusite mind üldse. Muidugi. Ja aitäh ka kõikidele vaatajatele. Teiega kohtume juba ülejärgmisel kolmapäeval. Aitäh vaatamast.